Sekecil apapun manabi èlama'è kalabân ikhlas akan menjadi besar. Contoh, kaulâ sering mator hadis panèka, Pak. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bâdâ bâbinè', dalam tanda petik, nyo'on sapora, karena bânnya' na'-kana' panèka. Bâdâ bâbinè' nyo'on sapora, PSK. Èsapora bân Allah karna gara-gara ngènomè patè' sè dâlem kabâdâ'ân pelka'. Nèka hadis sahih. Coba bayangkan. Sè asadhâka palèng rajâna dhusa. Napa nè? PSK. Sè koca' PSK bânnè sakalèyan du kalè. Mon sakalèyan telopot. Mon du kalè tasala. Mon tello kalè pancet nyamana. Sè èkasadhâka aèng. Aèng sè la sapanèka bânnè bâdâ'ân botol, Pak. Hanya sekedar nyèthokkaghi ngangghuy tanang karna patè' sè ngènoma ta' dhugghâ. Pèra' ènyèthokkaghi. Bân sè narèma sadhâkana nyo'on sapora, patè' sè can kaulâ bân sampèyan najjhis mangkèn. Sè asadhâka palèng rajâna dhusa, sè èkasadhâka palèng ta' arghâna bhârâng. Bân sè narèma sadhâka nyo'on sapora, nyo'on sapora. Patè' sè can kaulâ bân sampèyan najjhis hari ini. Tapè dhâddhi lantaran saporana Allah dâ' ka sè aparèng sadhâka panèka. Dhâddhi, Allah tidak membutuhkan sesuatu yang banyak, mon pon Allah panèka betul-betul ngasokanè bân ridha. Tidak usah banyak dan tidak usah besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Sadhâjâ para alim, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para tokoh-tokoh aghâma, langkong-langkong sè nyeppowè mosolla ponapa ka'dinto, Kè? Mosolla An-Nur sè molja Kiai Haji Soekarno Saleh. Asareng sadhâjâ sè nyeppowè, sè abhânto dâlem hal ehwal memakmurkan Mosolla An-Nur, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Para kiai-kiai sè laèn, para tokoh aghâma sè laèn, nyo'on sapora abdhina ta' nyebbhut asma agungngèpon sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' sadhâjâna, abdhina bângèt amolja'aghi. Sadhâjâ para tokoh masyarakat sè ngèrèng hadir è parpangghiyân samangkèn, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Ca-kanca jam'iyah shalawat, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Tentu para tokoh-tokoh lingkungan sè kabâter abdhina nyebbhudhâ tako' sala-sala, ketua RT, ketua RW, neng è daerah ka'dinto maso' kecamatan kota iki, Kecamatan Kota Sampang, sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâ masyarakat sekitar sè sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Ca-kanca panitia pelaksana, kong-langkong ca-kanca Banser yang kelihatan kompak panèka, mator sakalangkong atas dedikasinya, malar mandhâr èbâlessa kalabân kasampornaan sè langkong rajâ dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sè abdhina amolja'aghi, tidak ada sesuatu yang kecil mongghu dâ' ka Ghustè Allah manabi èlama'è kalabân ikhlas. Sekecil apapun manabi èlama'è kalabân ikhlas akan menjadi besar. Contoh, kaulâ sering mator hadis panèka, Pak. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Bâdâ bâbinè', dalam tanda petik, nyo'on sapora, karena banyak na'-kana' panèka. Bâdâ bâbinè' nyo'on sapora, PSK. Èsapora bân Allah karna gara-gara ngènomè patè' sè dâlem kabâdâ'ân pelka'. Nèka hadis sahih. Coba bayangkan. Sè asadhâka palèng rajâna dhusa. Napa nè? PSK. Sè koca' PSK bânnè sakalèyan du kalè. Mon sakalèyan telopot. Mon du kalè tasala. Mon tello kalè pancet nyamana. Sè èkasadhâka aèng. Aèng sè la sapanèka bânnè bâdâ'ân botol, Pak. Hanya sekedar nyètthokaghi ngangghuy tanang karna patè' sè ngènoma ta' dhugghâ. Pèra' ènyètthokaghi. Bân sè narèma sadhâkana nyo'on sapora, patè' sè can kaulâ bân sampèyan najjhis mangkèn. Sè asadhâka palèng rajâna dhusa, sè èkasadhâka palèng ta' arghâna bhârâng. Bân sè narèma sadhâka nyo'on sapora, nyo'on sapora. Patè' sè can kaulâ bân sampèyan najjhis hari ini. Tapè dhâddhi lantaran saporana Allah dâ' ka sè aparèng sadhâka panèka. Dhâddhi, Allah tidak membutuhkan sesuatu yang banyak, mon pon Allah panèka betul-betul ngasokanè bân ridha. Tidak usah banyak dan tidak usah besar. Kaulâ palèng senneng acara dhika-dhika samangkèn. Dhâddhi, kaulâ ta' kodhu ra'-era'an, enten, Pak. Basisnya kekeluargaan. Nèka seandainya boleh nèka dhâggi' sesudah acara kita buka termin pertanyaan, kèng jangan. Malè ta' malem. Dan kaulâ betul-betul mengapresiasi napa polè neng è kottha ghi' mabâdâ Isra Mi'raj, itu luar biasa. Itu luar biasa. Hakul yakin kaulâ, seandainya malam ini penuh barakah, maka sè bhâkal ngaollè ghânjhârân sè palèng rajâ pasèra panèka? Panitia pelaksana. Hakul yakin kaulâ. Makè ta' ngangghuy seragam panitia nèka pon la ètemmo jhâ' sapa'an orèng bân malaèkat nèka. Èngghi. Kalau sesuatu didasari dengan ikhlas, selesai urusan niku. Kadang kita tidak bisa membedakan mana ikhlas dengan ridha. Ikhlas bân ridha itu beda, Bu. Ikhlas panèka melakukan segala sesuatu karena Allah, walaupun dâdâ kadhâng ta' ridha. Contoh, sampèyan, Bu, di rumah ternyata ada tamu pagi-pagi. "Assalamualaikum, assalamualaikum, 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 assalamualaikum." Dâteng, bâh, "Ma' sampèyan, Dek, bâdâ napa ghi?" "Uh, ta' èngghi, Bâ', mon ta' kèng sampèyan sè aparèng orèp bân nolong kaulâ mangkèn pas pasèra polè." Sampèyan pas ngoca', "Ngènjhâm pèssè rè laèn, la. Mon dâri pamancalla laèn, la, ngènjhâm pèssè rè." "Bâdâ napa sampèyan, Dek?" "Dhu, Bâ', mon ta' kèng." "Bâdâ napa?" "Èngghi, ta' kèng jhât pon bâgina ghulâ jâgâ sè lako mènta tolong." "Bâdâ napa?" Nèka kaulâ, ana' pa'-reppa'an bâjârânna, ghi' mon polana pagghun ghânèka koca' ponakan sampèyan. Sih, ma' bilâ ngènjhâm pèssè, pas ponakan. Padahal dâ' hubungan apa? Mon ta' kèng ajunan sè nolong, Pa', pas pasèra polè. Bhuto sanapa sampèyan? Dhu, mon ka sampèyan adâ' tadâ' arghâna jhâ' rèng sampèyan orèng palèng soghi sakomplèk. Bhuto sanapa? Èngghi mon ka kaulâ cè' bânnya'an nèka jhâ' rèng kaulâ rèng bhuto bârâmpa. Mara dhuli nyaot lè ta' jheng-lejjheng. Abâlâ, enten ta' rajâ, bhutona pèra' 3.500.000 kaulâ ka sampèyan. Padahal ri'-bâri'in ngènjhâm 50.000 ghi' nyerra 100. Akarè 150, jhânjhina samènggu, la 2 bulân ghi' ta' poko'. Anèka pas ngoca' ngènjhâma 3.500.000, jhânjhina sabulân, bilâ ra kèra sè nyerra rèya. Sampèyan panèka, Bu, pas maso' ka dâlem. Maso' ka dâlem sampèyan abhânta bân Ghustè Allah, "Ya Rabb, ngènjhâm 250 ghi' èpabâli 100, Pangèran. Karèto 50 sè cekka', nèka mangkèn ngoca' ngènjhâma 3.500.000." Lambâ' pamèrèngnga kodhungnga persis padâ bân ghânèka sè ngènjhâm pèssè ka kaulâ. Jhâ' sakènga kaulâ pèra' kèng karna tako' èkoca' cerrè', Ghustè, kaulâ ta' aparèng, tan. Kèng kaulâ yakin kalabân maghâmpang urusanna orèng, mandhâr-mandhâr urusanna kaulâ èpaghâmpangnga jhughân bân ajunan, ya Rabb. Kalowar pas sampèyan aparèng 3.500.000, makè dhâdhâna sampèyan ghâl-ghâl maranga' bân ta' ridha, kèng mon dilakukan karna mengharap sesuatu dari Allah, ghânèka nyamana ikhlas. Dhâddhi bhidhâ, Pak. Ikhlas itu tidak harus ridha. Padâ bân sampèyan mangkat ka mosolla melakukan sholat jamaah subuh, ongghuna ta' kenceng. Kèng pon èjâ-kajâ mangkat. Engko' mon ta' kèng ikhlas, ta' osa ngantos ikhlas, ta' osa ngantos ridha. Ayo mangkat. Bân apa, wa? Ta' tojjhâ' sè'-ressè', ta' tojjhâ' jân-ojân. Arapa mon asholat neng roma? La, ghânjhârânna laèn mon ka mosolla. Ah, itu nyamana ikhlas, Pak. Makè dhâdhâ ta' kenceng èpaksa kèng karna mengharapkan sesuatu dari Allah. Ghânèka nyamana ikhlas. Jadi, ikhlas itu mengharapkan sesuatu dari Allah. Makè dhâdhâ ta' kenceng. Bilâ sè kencengnga? Sapa sè kenceng abhâjângnga sobbhu ka mosolla? Iyâ, tadâ'. Bân orèng ikhlas panèka tidak ribet hidupnya. Tidak ribet hidupnya. Sampèyan entar alalabât bâdâ èbhu'en kanca tadâ' omor. Ngaghâ alalabât ka tempaddhâ kanca, ternyata kanca sè kennal pa'-reppa'an tadâ' entar ka pasar. Palèman sampèyan, Bu, apangghi bân lakèna. "Dâri dimma bâ'na, Dhi'?" "Tara lalabât ko', Mas, kon kanca." "Sapana tadâ' omor?" "Èbhu'en, can. Kèng ta' tatemmo jâ' ko' bân kanca. Jâ' rèng kancana pa'-reppa'an entar ka pasar, can." Nyaot sè lakè', "Iyâ, padâ bân sè lècèk jârèya bâ'na. Padâ bân sè ta' lalabât jârèya nyamana bâ'na. Mon tadâ' sè tao ka bâ'na?" "Iyâ, adâ', adâ' sè tao, adâ', Mas." "Bu, kaulâ bân sampèyan panèka mon alalabât ka orèng, kèng karna terro èlalabâtna, napa kèng karna terro ghânjhârân dâri Ghustè Allah?" Selesai. Makè kancana sampèyan ta' onèng jâ' sampèyan alalabât, Allah onèng pon, Pak. Dan itu tercatat dengan jelas. Dhâddhi makè sampèyan ta' video call ka kancana, "Ya, engko' alalabât kon bâ'na rè kan majhâdhin bâ'na kan? Sènga' ya, engko' alalabât." Arapa? Sè bisa aparèng ghânjhârânna lalabâdhân Allah apa kancana? Selesai urusannya, Pak. Selesai. La kaulâ bân sampèyan panèka, makè ta' taker èalem bân orèng melakukan apol-kompol dhika tè malem samangkèn, walaupun tidak wah dan tidak mewah, ndak apa-apa. Toh Allah onèng ka niyaddhâ kaulâ bân sampèyan masing-masing. Selesai. Bân, Pak, sampèyan bân kaulâ sebagai kè'-lakè' panè, palèman ka compo', sampèyan manabi, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sampèyan manabi nyarè pèssè alako kèng karna binè bân ana', seandainya binè bân ana' tidak menghargai pekerjaan kita, kita akan tersinggung. Palèman dâri compo', palèman dâri tempat bekerja, dâpa' ka compo', ternyata kopi belum ada. Bâ'na kèng apa lakona, Dhi'? Engko' rè malarat alako. Ah. Yâ, dâ-padâna kopi bâlâkkanan ghi' ta' ranta. Engko' rè neng lowar, bhânting tolang, abâ' patè sè nyarè pèssè. Dâ-padâna yâ ghi' ta' dhâddhi lega. Nèka berarti kèng terro èargâ'âna binè. Oh, tidak mungkin binè bisa menghargai semua jerih payah kita, Pak. Ta' osa la-bâlâ. Dinah, makè binè ta' tao bahwa kita capek, marè tolès bân Allah la, jhâ' kaulâ bân sampèyan capek. Selesai. Begitu juga sampèyan, Bu. Sampèyan mon aladhin lakè karena lakè, tidak selamanya lakè bisa ngargâin lalakonna sampèyan. Ndak semua. Malah kadhâng rèng lakè' ta' onèng jhâ' sampèyan alako berrâ' neng compo'. Karna sè lakè' kalowar dâri compo', sampèyan marè nyuci, marè nyuci asapowan, marè asapowan ghi' sè laèn, sè laèn. Sè la sanèka sè lakè' dâteng ghi' mènta dilayani. Mon sampèyan aladhin lakè, kèng karna terro èladhina kèya bân lakè, siap-siap anda kecewa. Kèng mon sampèyan aladhin lakè karna Allah, selesai urusannya. Allah onèng pon jhâ' sampèyan nèka aladhin lakè. Selesai urusannya. Sampèyan pon aghâbây sambel bâjâ' niat dâteng sè lakè', "Ayu ra, Mas." Aghâbây menu spesial ajângnga lakè. Ampon takerrè cepo' kerra' tanangnga sampèyan sè aladhina lakè, sè ngombi' bhâbâng panèka, sè ngerra' bhâbâng. Lakè dâteng. "Mayu ra, Mas, jhâ' ngakana yâ, engko' aghâbây sambel bâjâ' yâ." Nyaot sè lakè', "Jhâ', ko' marè ngakan la bân kanca neng è kantor." Semisal. Mon sampèyan aladhin lakè kèng karna terro èarghâ'na lakè, minimal sampèyan ngoca', "Odi dâ' ghâllu, Mas, yâ, bâssaghi matana apa bâk jelas yâ, bâssaghi." Arè engko' ècapo' kerra', arè bânnè kèng polana engko' rè aperrang neng Palestina. Arè engko' kèng terro ngarghâ'na bâ'ân, aghâbây menu spesial terro ngakana abhâreng bân bâ'ân. Bâ'ân dâpa' dâ' enna' pas ta' nyepcep sakonè' bâlâkana. Mara abâssaghi pabâk jelas yâ, mella'. Nèka tandhâ jhâ' sampèyan aladhin lakè kèng karna lakè. Mon jhâ' sampèyan aladhin lakè karna Allah, ta' bhuto abâlâ jhâ' tanangnga sampèyan ècapo' kerra'. Na Allah pon onèng jhâ' tanangnga sampèyan ècapo' kerra' kèng karna aladhin lakè. Aghâ' la dâteng, "Ayo, Mas, ta' ngakana." "Ko' marè ngakan la, Dhi', bân ca-kanca ghi' bhuru, jhâ' rèng bâdâ ca-kanca nraktir." "Oh, yâ dinah la, berarti jhâ' rejhekkèna engko'." Kakan, patadâ', pabi', kennyang, tèdung, pa, marè urusan. Selesai. Marè, sudahlah. Orèng sè ta' ikhlas panèka hidupnya akan ribet, Pak. Orèng berakhlakul karimah kèng karna orèng laèn, bânnè karna Allah, hidupnya ribet, ta' du'-nondu' neng è adâ'na orèng, padahal dia orangnya sebetulnya yang tidak suka sopan santun dan menjengkelkan. Odi' panèka terpaksa. Tapè melakukan segalanya kèng karna Allah, sudahlah. Enjoy saja, lakukan dengan baik dan all out. Sih, all out nèka dilarang merokok, ya. Ayolah. Jadi, ndak usahlah napa segala macam. Mari kita awali segala sesuatunya dengan ikhlas. Mon pon ikhlas, selesai urusannya. Bapak Ibu sekalian, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka kaulâ punya waktu berapa menit? Kaulâ nèka berbeda, ya, mon aceramah neng è kottha nèka berbeda bân berceramah di kampung-kampung. Karena orèng kottha nèka lebih disiplin, bân karena tamu harus lapor minimal 1 kali 24 jam ke Pak RT. Mon è kampong-kampong, maso' bilâ bhâi bân kalowar bilâ bhâi, ceng-kenceng sampèyan. Kèng mon è kanto, dâteng tengnga malem, disatroni sebagai penjahat, macem-macem nèka. Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, mari kita sedikit masuk ke inti dari pembahasan Isra Mi'raj. Dari dulu saya bertanya, "Pak, solat nèka, nèka khusus ka sè ampon asolat, otabâ sè niyat asolat?" Ah, mon kèng jhât ra-kèra sampèyan jhât ta' kèra asolat, nyopet kopèng sampèyan. Ta' penting nèka ceramah nèka ten. Khusus dâ' ka rèng-orèng sè jhât ta' kèra asolat, ta' tèdung-matèdung sampèyan. Oke. Pak, solat nèka carana Allah kaangghuy ngosot dhusana kaulâ bân sampèyan tanpa sadar. Mon bâdâ orèng dâri pagi melakukan dosa, nèng-onèng asolat dhuhur, niyat ta' niyat sè mènta sapora ka Allah, niyat ta' niyat, sadar ta' sadar sè nyo'ona sapora ka Allah, otomatis èkosot dhusana bân Allah. Marè dhuhur aghâbây dhusa asolat asar, niyat ta' niyat sè mènta sapora, èkosot dhusana bân Allah. Karena solat itu memang lembaga pengampunan Allah. Marè asar alako dhusa polè, asolat maghrib èkosot polè. Dzalikad dahr, can Ghustè Kanjeng Nabi. Terus berlangsung begitu. Saèngghâna mon bâdâ orèng odi'in ta' patè meninggalkan solat, ghânèka tandhâ dhusana ta' terro saghâlem kobhur. Ghân solat ampon la èkosot dhusana bân Ghustè Allah. Jangankan solat, Pak. Tangga menuju sholat saja bisa menghapus dosa. Contoh, "Man yatawadda' mithla wudu'i hadza," can Kanjeng Nabi. Sapa-sapa orèng wudu'un padâ bân wudu'un sèngko', "ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Ghân awudu' èkosot kabbhi dhusana bân Allah, karena dia sudah niat melakukan sholat dia. Mon pas ghi' èkèbâ ka langghâr, èkèbâ ka mosolla, èkèbâ ka masjid, itu bonus pahala sudah. Dhusana ghân wudu' èsapora bân Allah. Sè penting saradda sèttong. Saradda sèttong. Wudu'un kodhu padâ bân carana wudu'un Kanjeng Nabi. Nah, bârâmma carana Kanjeng Nabi awudu' nèka? Anèka yang perlu kita, dan ini tidak mungkin selesai malam ini, Pak. Pabâdâ kajian rutin neng mosolla nèka. Napa Rasulullah mon awudu', laju tanang ècabbhur ghellem jeddhing, èpentel, èpentel, nèka kèta. Napa bilâ dâpa' ka cèthak laju ètapos, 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 soko sè kacèr ènyek ngangghuy soko sè kanan, soko sè kanan ènyek ngangghuy soko sè kacèr, alias padâ bân rèng agambus. Begitukah wudunya Rasulullah? Dan anehnya, kita tidak pernah ingin tahu wudu yang benar versi Rasulullah itu bagaimana. Itu anehnya kita. Sudah jelas-jelas Ghustè Allah nèka niat baik kalabân cara asolat. Èkosot bân Allah, nyo'on sapora, Pak. Nèka khusus bagi mereka. Karena kadang begini. Èngghi mon bâdâ naraka, Tad. Mon ternyata naraka tadâ', kan pèra' sèrèng nyong-sanyong, lèt kaulâ bân sampèyan sè asolat. Mon pas ternyata tadâ' sowarghâ, kan karè pelles tanang sè nabu ghendhâng rè ta' ollè ghânjhârân. Kan karè apa-krakpak panitia panèka. Mon pas tadâ' naraka, orèng enga' ghânèka-ghânèka dalilnya makè èocolna Qur'an, ta' patè akakan, Pak. Makè èsodorna hadis sè palèng sohè, ta' kello', tan. Ghânèka korang ngopi, pèra'. Serius nèka kaulâ. Coba ajak nongkrong. Bung, Bung, sini dulu sebentar. Duduk coba. Sudah ngopi? Belum, Pak. Ah, itu makanya. Sediakan kopi. Kalau perlu dengan rokok satu bungkus. Ya minimal lah, Pak. Itu bagian dari amal kita, dakwah kita. Sella roko', mari. Bung, dengarkan saya baik-baik. Saya sudah sholat, saya sudah puasa. Saya matè lagghuna sadumalem, Bung. Ternyata ndak ada malaikat, ndak ada surga, ndak ada neraka. Ya wes, ndak ada masalah saya. Ndak ada urusan saya. Saya sudah sholat, saya sudah puasa. Ternyata tadâ' malaikat, tadâ' neraka, ndak ada masalah. Tapi kan buang-buang waktu, Pak. Ndak, karena saya sama dengan masyarakat yang lain. Saya dianggap orang baik. Kalaupun tidak bermanfaat suatu saat nanti, orang yang sholat mendedikasikan dirinya untuk menjadi orang baik, sè dhâ-padhâ bân tatangghâ. Lessona sholat, selesai sudah. Laparra apasa, selesai sudah. Karena saya sudah berlebaran, malah saya beli baju baru ketika setiap lebaran. Kèng sampèyan, Bung, sampèyan tidak pernah sholat, sampèyan tidak pernah puasa. Ngiranya tadâ' Pangèran. Anda mengira ndak pernah ada Mungkar dan Nakir. Matè sampèyan, nyongop ongghu Mungkar bân Nakir, masalahnya baru dimulai, saudara. Karè sè èpès-kèpèssaghi bân ngèng kobhurân. Ayo kita gambling, ayo kita taruhan. Taruhan kita. Mau temu neng akhirat, oh, ndak usah khawatir, tetep ketemu, Pak. Jadi kaulâ bân sampèyan panèka sholat, kaulâ bân sampèyan puasa, tidak akan pernah rugi. Tidak akan mungkin pernah rugi. Mèlana bân Ghustè Allah, sholat itu diwajibkan lima kali dalam sehari. Anapa polana? Karena Allah menginginkan agar dosa kita tidak berlama-lama berdiam dalam diri kita. Ayo, jadi Ghustè Allah panèka menginginkan kita betul-betul free, bebas dari dosa. Mèlana dhân kaulâ mator, berdasarkan Quran, berdasarkan hadis, orèng sè ta' asolat mustahil langsung maso' ka sowarghâ. Mustahil. Bânnè can Hodri nèka, Pak. Nèka dhâbuna Quran, nèka can hadis. "Ma salakakum fi saqar?" Bâ'na ma' maso' naraka arapa bâ'na? "Lam naku minal musallin." Quran nèka, Pak. Kaulâ ta' solat, mon ta' solat berarti tha-kantha Pangèran. Tha-kantha Pangèran. Mon bâdâ orèng tidak melakukan solat, katon can hokom Quran bân hadis, mustahil dia langsung masuk ke surga. Wajib transit ke neraka ghâllu. Pak, Sekali transit nèka nyebrang neng naraka. Nyebrang, bukan berdiam. Nyebrang neng naraka 80 hukubah. Satu hukubah 80 taon. Jadi berapa? 80 kali 80, 6.400 taon. Ta' osa pècè' kalkulator, kaulâ marè neng mobil ghellâ'. Dina sampèyan mèlo rantan apa? Èkarèna'aghi. Ini ada masalah sepertinya sound systemnya, Pak. Tenang, diperbaiki sedikit demi sedikit. Nah, itu mula masalah. Nah, ada kerete, Pak, lah. Ya, kan? Iya. Atau masalahnya di saya, kabâlâ mon kèng anu. Jadi, Bapak Ibu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, mon bâdâ orèng ka'dinto nèka mengaku dirinya Islam, tapè les-jellessan ta' asolat, malah menghina ka orèng asolat, ghânèka mon matè, kobhurrâ jhâ' papolong bân sè laèn, Pak. Anapa polana? Leddun merconna mè' aprèyan ka sè laèn. Karena berdasarkan beberapa keterangan, tidak mungkin orèng ta' asolat nèka langsung masuk ke swarga. Karenanya Allah tidak mau kita libur. Kalau sholat ndak ada kata libur. Anapa polana? Pokoknya can Allah, bâ'na tidak boleh menyembunyikan dosa sedikit pun. Sal bâdâ dusa, aku harus hapus. Sal bâdâ dusa, langsung saya hapus. Menggunakan sholat yang lima waktu. Karenanya ndak ada kata libur. Orèng bisa libur asolat panèka mon pèkkèrra pegghâ'. Serius, Pak. Sampèyan makè ampon sakè', ampon songkan, nyo'on sapora. Sampèyan ampon sudah aghentang, sellang no'-nyono' ka long-èlong, ka pèng-kopèng nèka. Tapè mon pèkkèran bârâs, pagghun wajib asolat. È dimma attas, bisa. Bâbâ, è dinna'. Wajib asolat. Kèng mon lalap salèp jâwâbbhâ ta' osa. È dimma attas, pas nondhu' nga' rèya, ta' osa la. Stres berarti. Serius nèka. Makè bhâdhân sakè' bârâmma bhâi, mon ghi' pèkkèran bârâs, asolat. Anèka pèra' tanangnga malolo, makè sè bisa aghuli nga' nèka. Solat satanangan. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Anèka mangkèn tanangnga pon ta' bisa aghuli, pèra' karè mella' bân ngèddem. Asolat ngangghuy bulukotna mata. La'-mella' meddem. Allahu Akbar, ngèddem polè. Sami'allahu liman hamidah, ngèddem polè. Amon ngèddem terros, abit, ghâghâp nga' rèya. Mon kacep, matè berarti. Bhâjângaghi mon pon matè. Ta' osa paksa bhâjâng. Karenanya, ayo, jangan dulu kita menyangka bahwa, "Jhâ' solat rè ma' pas tadâ' libur sakalè." Kan Pangèran la tao jhâ' engko' rèrèng. Yang diinginkan Tuhan itu adalah keberuntungan dunia dan akhirat. "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Engko' harus memastikan bâ'na rè salamet neng è akhèrat. Mon urusan dhunnya, Pak, dhunnya itu ndak ada rumusnya. Ndak ada. Belum tanto orèng sè pènter ro soghi. Bân belum tanto orèng sè ghendheng ro laèp. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dhunnya panèka jhât pèra' bur-lèburân bân sekedar èn-maènan. Belum tanto orèng sè palèng bhâjheng bân malarat lakona arowa soghi, lebbi bânnya' ollèna. Bân belum tanto orèng sè santai ro lebbi sakonè' ollèna, belum tanto. Bâdâ orèng mangkat jhung lagghuwân molè jhung malemman, ollèna sakonè'. Bâdâ sè pèra' tel-sentelan di ruangan ber-AC dengan rokoknya, lakona pèra' tanda tangan, èpalènter, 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 èpacalènnok dâssa. Aro bisa jadi ollè aspal du trek bân ghâlâdhâk tatello'. Dan sekali lagi, itu dhunnya, Pak. Bân dhunnya itu tidak menentukan status seseorang apakah dia baik atau buruk mongghu dâ' Ghustè Allah. Ndak ada. Coba, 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 coba. Siapa orang terkaya hari ini di dunia? Berdasarkan hitungan pajaknya adalah Elon Musk, mengalahkan Bill Gates 2008 lalu. Elon Musk panèka bisa madâteng pèssè 1 detik 11 juta 200. 1 detik. Katon tadâ' rèng Sampang soghi padâ bân rèya. Sadetik 11 juta 200. Dhâddhi mon tek, tek, itu 2 detik. Pertanyaanna ghulâ, mon saarè samalem pahlè pèssè bârâmpa mara? Coba karèna'aghi, malèlè leng-leng lekkana sampèyan. Dan anehnya, nyo'on sapora, Pak, anehnya Elon Musk itu ma' takèr ngamallaghi shalawat nariyah 4444. Sholat sobbhu bi' ta' toman. Asolat sobbhu sakalèyan bi' ta' toman. Jangan tanya amalannya apa. Ta' kèra maca istighfar 300.000, endak. Mon kita kan sabhârâng sè èbâca. Shalawat Nariyah 4444. Marè la, ngabi' tasbih tello', la pegghâ' kakabbhi tasbihna ta' kèra. Sè terro kellar nyerra otang rè. Marè shalawat Nariyah, ma' katon korang santa' shalawat Nariyah. Ngallè ka istighfar 300.000. Èbâca la. La ngangghuy tasbih cè'-pècè' la malè ta' pegghâ'. La ngalto' bân cè'-pècè' enta kan. Jâ' bânnè ollè pèssè, malah tokang tagina rè lising dâteng jung-lagghuwân. Kenapa? Karena dhunnya panèka ndak ada, tadâ' nilai ya dhunnya panèka. Bukan kita harus miskin, ayo kita kaya. Ayo kita semangat kerja. Ayo kita dapatkan dunia dengan isinya. Tapi tentu bukan karena dunianya, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak, carilah dunia karena Allah. Biayai anak istri kita karena Allah, bukan karena mereka. Selesai urusannya. Ayo kita sholat. Orèng mon ghi' asolat berarti sowarghâ ghi' pa'-reppa'an ètolès neng è orèng panèka. Mandhâr-mandhâr kaulâ bân ajunan èparèngana kellar jâ-kajâ sè asolat. Itu kadang. Loh, tapi semoga sholat kita benar. Karena bâdâ orèng sholatta, ca'èpon Kanjeng Nabi, salah. Bâdâ orèng asolat neng è Masjid Nabawi panèka ètegghur bân Kanjeng Nabi. "Bâ'na sè asolat ghi' bhuru?" "Èngghi, Rasulullah." "Asolat polè, solatta bâ'na jârèya sala." Marè asolat, asolat polè, solatta bâ'na jârèya sala. Hadis nèka hadis sahih, Pak. "Rasul, napana kaulâ sè sala panèka asolat, Kanjeng?" Nèka redaksina kaulâ nèka. "Apa yang salah dari sholat saya?" "Orèng asolat rèya, enga' rèya, enga' rèya, enga' rèya, enga' rèya, enga' rèya." Lha, enga' rèya, enga' rèya, enga' rèya, enga' rèya, mon èterrangngaghi kabbhi, kol 12 ta' marè dhâggi', Pak. Jelas-jelas kaulâ. Kaulâ hanya sebagai stimultan nèka, pancengan nèka. Jangan-jangan menurut kita kaulâ bân sampèyan pon asolat, tapi ternyata bilâ èokor ka hokom, sala kakabbhi. Hati-hati, loh. "Awwalu maftaradallahu ala ummati as-salawatul khamsuh." Kewajiban pertama yang diwajibkan itu adalah sholat. Tapi sampai sekarang kita tidak betul-betul paham tentang sholat kita. Apa sè èlakonè ri'-bâri' molana? Orèng ajâgâ toko bi' kula'an ka Sorbhâjâng parlo mangkat du kalè saminggu, Pak. Nèka kita mau ke pengajian seminggu sekali saja untuk belajar sholat. Kita nggak cukup waktu. Coba masukkan ke akal kita. Orèng kita bekerja setiap hari panèka untuk mencari keuntungan dan penghasilan. Kita tiap hari bekerja, Pak. Nèka coba luangkan waktu seminggu sekali saja untuk ingat tang sholat rè teppa' apa enjâ' gitu loh. Contoh, ini banyak yang salah begini nih, Pak. Lakar untuk Isra Mi'raj tahun 2025 panèka, kaulâ fokus ke bab tuma'ninah. Tuma'ninah itu wajib, Bu. Sampèyan onèng, tuma'ninah itu wajib. Onèng ka tuma'ninah, Mbah? Ana'na sapa? Loh, tuma'ninah itu kita diam dan tenang sejenak ketika sholat. Dan itu wajib. Allahu Akbar, aruku'. Dâpa' ka bâbâ, tek. Diam dulu. Sami'allahu liman hamidah. Ngaghâ' sodek. Diam dulu. Walaupun hanya sebentar. Sebentarnya seukuran apa, Pak Ustaz? Palèng sakejjhâ'ân saokora maca subhanallah sakalèyan, tapè samporna. Bukan harus baca subhanallah, ya. Ukurannya palèng sakonè' maca subhanallah sakalèyan. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami'allahu liman hamidah. Subhanallah. Allahu Akbar. Ngaghâ' dâpa' dâi. Tek. Subhanallah. Onga'. Itu tuma'ninah. Makè èbâca 11 kalè, kèng mon èkasango dâri attas, èsala kèya. Allah, subhanallah, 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 subhanallah. Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu fis samawati wal ardi, Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ta' atokar bân bâcaan. Kadang kita sibuk dengan bacaan, kèng lupa dengan tuma'ninah. Sènga'. Tuma'ninah itu wajib. Tapè ma' neng YouTube, sudahlah, ta' osa bhânta'an orèng. Dina. Dina. Ndak usah kita tiru. Minimal kita perbaiki. Bu, pengajian itu berbicara tentang kekurangan kita. Kita tidak akan membahas apa yang jadi masalah orang lain. Orèng ngajhi nèka nyarè salana abâ', bânnè nyarè salana orèng. Sudah selesai. Titik. Jangan melebar pembahasannya. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan manabi asholat, walaupun sholat tarawih, para' tarawihan rè la. Karena kadhâng imamma anyabâ sakalèyan pèra' bilâ maca Fatihah. Allahu Akbar. Wah, mon takbir komo'. Bilâ maca Fatihah, anyabâ è padâlem, Pak. Can makmum è budi, "Siap!" Mangkat terro la. Sakalèyan ro pèra', Pak, maca Fatihah, ta' nyabâ polè jâ, Pak. Masyaallah, Pangèran. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Can makmum è budi, "Walillahil hamd." Atellasan carètana rèya. Ayolah. Satu-satunya, Pak, nyo'on sapora, nyo'on sapora. Sholat itu penentu ketenangan batin kita. Coba, coba begini. Orang muslim tuh begini. "Pak Ustadz, kaulâ sholat nèka ollèna apa, ghi? Katon ta' ètemmo ollèna kaulâ sholat, kan." Lambâ' kaulâ ta' asholat, andi' otang 2,5 juta. Mangkèn asholat, alhamdulillah, 6 juta pon. Katon apaddhângan kaulâ alako. Mon alako nèka jelas kaulâ ollè napa. Asholat nèka ta' ètemmo jâ' ollè apa, jâ'. Napa ollèna sholat? Torè buktèyaghi, pajellas ma'lè kaulâ nèka rajin untuk sholat. Coba buktikan. Kèng lakar ongghuwân, Pak. Jâ' sakèng sampèyan asholat, marè assalamualaikum, assalamualaikum, ècongngo' è bâbâna sajâdâ, aèssè makè sè neggu' peddhâng rowa, alias 1000 rupiah, sampèyan ta' kèra mangkadhân ka pasar, asholat bhâjhengngè bhâi. Tapè karena memang sejak dulu sampèyan sampè' samangkèn bân kaulâ panèka, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ècongngo' tadâ' apa, iyâ rowa sè dhâddhi males. Katon abânnya'an ollèna mangkat ka pasar, wa. Halo, kaulâ bân sampèyan sala paham sebetulnya. Pak, sholat itu rizki akhirat. Hati-hati loh ya, rizki panèka paling tidak ada dua, paling tidak. Nomor sèttong rizki dhunnya. Lah rizki dhunnya rè ta' lè-mèlè orèng, Pak. Ta' lè-mèlè orèng rizki dhunnya panèka. Bahkan neng è Sumenep bâdâ orèng ghilâ nyamana Kè Bahir. Toman onèng sampèyan. Kè Bahir nèka lakona sèttong pèra' bisnissa, aolèng. Coba napa bisnissa Kè Bahir? Dhâri kèng karna dhunnya ta' lè-mèlè orèng, Kè Bahir ghilâ èsandherri bân dhunnya. Andi' mobil Kè Bahir, Pak. Andi' mobil Kè Bahir. Bâdâ orèng res-bâres padâ bân kaulâ bân sampèyan, alako jung-bhâjhengan, ya. Ta' ètapak andi' bâna mobil bâlâkana. Arèya kènè kèr-pèkkèr, pas kala pancal ka Kè Bahir rèng sè res-bâres, ya. Bân Kè Bahir tidak pernah mau sibuk gara-gara bensin ongghâ bân toron. Ndak ada. Ta' toman neggu' spanduk protes karena gara-gara BBM naik. Ndak ada. Bân ta' kèng karena bensin naik Kè Bahir aobâ dhâri mobil aobâ ka sepeda engkol. Tidak. Dhâddhi, molaè samangkèn, yakinkan diri kita, dhunnya nèka ta' lè-mèlè orèng. Mon cè' èkakenjhengngè bân dhunnya, nyander, Pak. Lho, toman onèng sampèyan, bâdâ nelayan paling miskin ternyata soghi mendadak gara-gara menemukan muntahan paus itu. Ya itu karena gara-gara cè' dhunnya la niat nyander, makè bânnè profesor bân doktor, mon cè' la soghi, la soghi. Ta' bisa mon dhunnya nèka ta' kennèng akal, èten. Al-mata'ul ghurur, illa mata'ul ghurur. Jhât po-tèpowan dhunnya nèka tadâ' rumus, ndak ada. Bâdâ sè lulusan SD rowa dhâddhi ebbos. Sè ghâbây panglakona, sè ghâbây karyawan, sè lulusan S2 bân S3 rowa. Coba pèkkèr. Sudahlah, ayo mon bab dhunnya nèka. Bân ta' osa lè-tolèyan ka orèng dhunnya panèka. Sudahlah, aroko'a sampèyan, can, dhin dhibi' roko'. Ta' osa atolè ka kanan bân kacèr, Pak. Atolè ka kanan, Surya. Tolè ka kacèr, Ji Samsu. Dhin dhibi' abâdâ plastik. Ta' ètemmo jâ' merek apa. Anèka kadhâng yang bikin kita enek hidup itu. Karena ghi' atolè ka dhin orèng, sudahlah. Dhunnya bâdâ bâgina. Sudahlah. Mon jhât aroko' dhin dhibi' ka roko', jhâ' tosan-tosan dhin orèng. Makè julu'na ta' kèra sè bâdâ, salèncèr. Habis itu, tetep sè abâdâ plastik rowa yang akan menemani kita dari pagi sampai pagi lagi. Mon bâdâ kopina jârèya. Sudahlah, ta' osa rèk-lèrèkan, bân ta' osa iri ka tatangghâ. Kaulâ ghi' buruwân nèka, neng è Pamekasan, ghi' buru sebelum ini kaulâ neng è Pamekasan, kaulâ parèng onèng. Orèng nèka ongghuna padâ bân rèng mancèng. Kaulâ mancèng katellowan è kanto, neng è kanto, neng è kanto. Toju' di satu sungai yang sama, dengan joran pancing yang sama, bân ngangghuy umpan yang sama. Padâ ngangghuy cacèng ècabbhur. Duma' sè dhi lao' sè ngennèng kaadâ'. Kaulâ peggella bâriyâ. Jhâ' rèng colon jhuko' tadâ' rèng ngator, nyandher dhibi' rowa. Marè sè kanan ngennèng, sè è kiri ngennèng, pas arajâ'ân polè. Anèka kaulâ mon dâdâ ta' patè bârâs, dhuli ngallè rèya. Ah, ma' engko' rè pèra' èco-kocowa bân na'-kana' rèya. Èpangabâssaghiyâ ko' pèra'. Iyâ salana sapa? Jhâ' rèng jhât la bâgiyân. Mon orèng dâdâna ta' bârâs, ngallè rèya. Ta' nyaman ka dhi'-andhi'na tatangghâ. Kèng mon dâdâ bârâs, pèra' kèrèng ngoca', "Ah, kana', iyâ pamèlo kèya dhâggi' jârèya ko' mon la ollè bi'-dhibi' sèbâng. Masa' pa engko' molè kadhibi'ân ta' ngèbâ molè jhuko'? Iyâ mayu tono rèng-bhâreng pamèlo rè ko'." Kana' nyamanan. Ternyata bâdâ tatangghâ kellar mellè mobil baru. Mon orèng dâdâna ta' patè bherris, ta' ngèdhâ tèdung jârèya. Li'-bâli'ân, pèra' abâli', pèra' abâli', ma' bisa. Yâ, sè pèkkèr, jhâ' lakona abhâjângan engko' lakona. Bân secara gaji, yâ bânnya'an engko'. Ma' pelor tatangghâ rowa sè makalowar dâri dealer kaadâ'. Dhu, ma' tadâ' lako mèkkèrè dhunnya sampèyan, Pa'. Dhunnya ta' lè-mèlè orèng. Kèng mon akhèrat lè-mèlè orèng. Mon ta' kèng orèng sè jhât èkasennengngè, mon ta' kèng orèng sè jhât èkanèserrè bân Allah, tidak mungkin ngollè rezeki akhèrat. Mustahil. Saèngghâna mon kaulâ bân sampèyan panèka ghi' èparèngè kenceng jâ-kajâ sè asolat, ghânèka partandhâ Ghustè Allah ghi' sayang ka kaulâ bân sampèyan, Pa'. Kèng mon pon mamolan ènthèng ka solat, terutama bâktona. Hati-hati lo ya. Solat panèka bânnè pèra' solat, bâktona jhât ètantowaghi bân Allah. "Kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Dhâddhi solat bânnè pèra' solat sè wajib, teppa' ka bâktona wajib kèya. Hati-hati. Sè èkoca' sobbhu panèka ghi' tadâ' arè, Pa'. Ra'-tèra' tana ollè, kèng mon ra'-tèra' arè, adâ' ro la. Asar rowa ghi' parappa'na bâdâ arè ghi' panas. Mon la kaccep, maorèp, Pa'. Hati-hati. Kadhâng kaulâ bân sampèyan ta' kapèkkèran ka ghânèka. Ayo, kita perbaiki. Minimal, "Ya Allah, iyâ, yâ, engko' ma' ta' peduli dengan solatku." Padahal solat rèya amalan yang paling disennengngè bân Ghustè Allah. Kaulâ bân sampèyan kadhâng sè moddhâ ka Ghustè Allah bilâ pa'-reppa'na salekkowa pèra'. Bilâ pa'-reppa'na berrâ', èngghi. Mon pa'-reppa'na senneng, ta' toman enga' ten ka Ghustè Allah. Kèng bilâ pa'-reppa'na nompa' kapal, ècapo' angèn, otabâna naè' pesawat, ècapo' turbulensi, nyebbhut ka Ghustè Allah, "Ya Allah, can Pangèran, bâ'na ma' buru satèya sè enga' ka engko'." Kaulâ bân sampèyan nèka mon ollè kajembhârân, katon ollèna abâ'. Kèng bilâ ècapo' musibâ, pas enga' jâ' nèka bâgiyân dâri Ghustè Allah. Katon Pangèran adu'um jhubâ' malolo. Coba mari kita bayangkan. Ayo lho, Bu, kadhâng enga' rè, orèng asolat kadhâng enga' rè sala. Kita tahu tidak bahwa ada empat bacaan wajib, ghâmpang apa empat bacaan wajib dalam sholat, dan itu tidak boleh salah. Nomor sèttong, takbiratul ihram. Allahu Akbar. Bânnè ngangka' tanang, Pak. Macana Allahu Akbar. Ngoca'an rowa, Bu, sè wajib. Allahu Akbar. Dan itu kodhu èkaèdhing ka kopèng. Rukun qauliyah, Pak. Kodhu èkaèdhing ka kopèng. Allahu Akbar. Bânnè urusan ngangka' tanang bân asandhâ keppa. Karena kadhâng orèng yang dibikin riweh, yang dibikin susah justru barang yang tidak, ya bukan tidak penting, tapi tidak sampai membatalkan. Usolli pèra' sè li-bâli. Usolli itu sunnah hukumnya, Allahu Akbar sè wajib. Usolli, usolli, usolli fardhol, usolli, usolli fardhol. Teppa' ka sè was-was. Bânnè ngastètè rèng was-was, ro ollèna sètan. Usolli, usolli. Iyâ, mon è bengkona. Ta' ganggu ka orèng. Mon è langghâr. Usolli fardhol, usolli, usolli. Can-kancana sè dhâjâ. Abhâjâng bârâmpa bighi' ma' èpasèttong ka satèya kakabbhi. Arapa kabhâjâng è bengkona polè? Anèka kadhâng. Mon usolli dhu pendhânan, kadhâng awudu neng è kennengnganna mosolla, anawai-nawai ta' dhuli marè. Nawai, nawai. Kennengnganna wudu'na sèttong, sè awudu orèng 14, marè ta' kèra bhâjâng, ta' marè. Huh. Ayo la, sè rèng ngajhi hokom Safina ta' marè bâlâkkanan, lewes mawes-wes. Lè kadhâng, nyo'on sapora, nyo'on sapora, kadhâng imam masih was-was kadhâng. Allah, burung polè. Allah, Allah, Allah. Can makmum è budi. Toju', toju' ghâllu. Abit biyasana jadi. Tapi kita ndak usah berburuk sangka, ya. Mon kiai-kiai lambâ' rojhât Allahu Akbar, terro mancer langsung. Mon kaulâ bân sampèyan ta' usah alasan terro mancer, ta' usah. Mon kiai lambâ' ro betul-betul minimal ketika takbir kita sadar bahwa kita sedang ingin menghadap Tuhan. Kèng kaulâ bân sampèyan kan enten mangkèn, ollèna was-was, ollèna sètan, wah. Allahu Akbar. Korang lanjhâng katon, yâ, can sètan. Lanjhâng ghâllu jadi, yâ. Allah, cerpè korang komo'. Allah, iyâ komo' ghâllu jadi. Èrè ollèna sètan, jhâ' patè toro'. Ayo kita belajar. Karena kadhâng bâdâ orèng, ya, ya. Nah, nèka biyasana bâdâ neng kopèng nè'-kènè' karo dâ'enna', dhâddhi nyaman. Karena tadâ', dhâddhi ngangghuy rèya la. Mandhâr ta' beddhâ' marèn tangghâl. Kadhâng yang dibikin ribet itu urusan sandhâkep bân orèng. Padahal asandhâkep itu, ya bukan tidak penting. Tapè ta' pas laju ghânèka sesuatu yang betul-betul vital dalam sholat. Enggak. Allahu Akbar. Bâdâ sè bâdâ neng kanto. Silakan. Bâdâ sè bâdâ neng kanto. Nyaman lah. Bâdâ sè nga' rèya neng bâbâ. Loh, itu di masing-masing imam ada. Di masing-masing ada. Bâdâ di Imam Malik malah, sebagian pamakin Imam Malik justru ta' sandhâkep. Allahu Akbar. Èocol ka bâbâ. Terserah. Kasokan sampèyan. Opama apa nè? Noro'na sè bâ' ketat, sampèyan sè bâ' neng attas. Nah, ya. Ya, pokok ta' kettheng tanangnga. Bâdâ sè bâk longgar, ya, sè bâ' neng tengnga. Bâdâ sè bâ' neng bâbâ. Sè sala sè nga' rèya, ya. Bâsaghi mara. Sala ongghu mon, ya. Allah, pas bâ' èroso'on nè, Bang. Arè mon bâdâ sè nga' rèya dina ta' osa tèro. Can soro pabâk ka kacèr sakonè'. Soro ka kacèr sakonè' rè sè kanan noro'aghi telko'na sè kacèr. Sè kacèr sè bâ'na talampo'na atè. Sè kanan tatello' èperghem neng kanto dhâduwâ' bâdâ neng è di lowarna. Dhâddhi katon bâk ka kacèr. Ca'èpon soro sabâ' ka qalb, sabâ' ka jantung. Iyâ ka kacèr ghân dinna' mon èsabâ' ka jantung. Mon èsabâ' ka roso' bâ' dâ' iyâ. Arè kadhâng bhindhârâ ta' totop ngajhi rowa pas dâpa' dhâddhi imam. Hati-hati lo ya. Iyâ mayu ajhâr, ghânè' sakonè' ajhâr. Bânnè sè dâlem ya lonca' kalowar nèka. Ada banyak hal yang perlu kita pelajari. Nomor sèttong, Allahu Akbar. Bapak Ibu, Allahu Akbar sampèyan kodhu èkaèdhing ka kopèng. Jhâ' mo'-kèmo'. Mon ta' èkaèdhing ka kopèng, sala sampèyan. Allahu Akbar. Bân ta' ollè ngobâ lanjhâng pendhâ'ân. Dhâggi' rèt-tèrèt bân sampèyan. Allah, Madinah makè ta' rèt-tèrèt. Makè ta' ngangghuy, lè ta' aghâbây variasi, misalnya, ta' osa, dah. Sè nomor dua, sè wajib nèka Fatihah. Wajib. Èbâca bân kaulâ Fatihah ghi, nyo'on sapora. Opama ta' padâ Fatihana sampèyan bân kaulâ, ta' osa tokaran. Empèyan la ngala, dhin empèyan sè sala berarti. Ya, nèka tadâ' parlona mon pas dhâggi' karegghingan nèka. Ma' sala Fatihana kèyaèna. Wah, tokaran nèka. Karna kadhâng bâdâ orèng ta' endâ' èsala'aghi. Kaulâ serrèng acarèta nè, neng è compo' bâdâ orèng atokar karna gara-gara tadarus, darusan. Dhâddhi tokara, tarowan 50.000-an takèr. Ma' bisa orèng Darusan ghâghâr ka tarowan, can ghulâ neng pèkkèr. Gara-gara maca ulul albab. Ulul albab. Jârèya pendek, jârèya baca'anna ulul albab. Kan sè maca, bâh, bâdâ wawunna, yâ. Bâh, iyâ jârèya ta' èbâca, jâ. Ma' ètolès mon ta' èbâca. Iyâ. Arèya sè dhâddhi tokar. Ma' ètolès mon. Bâh, iyâ enjâ', kèng jhât tolèsanna, nga'. Sala cèthak, dhu. Iyâ enjâ' ta' sala cèthak. Ulul albab jhât bâdâ wawunna tolèsanna jhâdhân. È, ta' bisa, jâ. Engko' ghi' ngajhi neng è langghâr, ro, lambâ'. Siyâ pas ngocol dalil. Dimma-dimma bâdâ dhamma tatemmo bân wawu matè. Jârèya lanjhâng jârèya. Iyâ kan tadâ' harkatta ta' ètoco'. Iyâ kèng sala cèthak, dâ. Atokar, Pak. Dâri Darusan marè sobbhu entar ka compo' kaduwâ'ân. Dâpa' ka compo' ngollos, "Assalamualaikum." "Salam." "Wah, ma' cè' lagghuna kèna?" "Ta' langkong, Kè. Pateggâs hokomma sampèyan mangkèn nèka." Iyâ. Apa ma' kalowarga teggâs ghi' ghu-lagghu? Wah, rajâ taro'na 50.000-an nèka, Kè. Dâri ngajhi Qur'an Darusan aobâ ka tarowan. Masya Allah, la sètan no'-nyono' ka jit-masjid sè can ghulâ neng è pèkkèr. Kèrowa. Dhâddhi kaulâ maca Fatihah, cocokaghi dhin sampèyan bân dhin ghulâ. Mon ternyata ta' padâ nyo'on sapora, dhin sampèyan sè sala. Torè la-ngala. Jhâ' jhungnga terbuk pennang. Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ ta' laguwâ. Kaulâ ajâgâ huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' osa kabâtèr. Kaulâ ngajhi ka kèyaè rèng kalèma, kèyaè rajâ kabbhi. Dinah makè ta' èsebbhut. Dâpa' ka Madinah, kaulâ langsung ajhâr Fatihah. "Syekh, kuntu imaman fi baladi." Kaulâ neng è compo' èghâbây imam. Kaulâ ajhâr Fatihah. "Iqra', baca." Èbâca Fatihah. Marè èbâca, langsung dhâbuna Syekh, "Mumtaz." Baguslah. Ngimami bâlâ neng è romana. Ngarowa. Dhâddhi mon pon sènga', kaulâ tako' sè atokar polana bân sampèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Mon bisa ngoca' ha, Ar-Rahman bân Ar-Rahim. Ar-Rahman bân Ar-Rahim. Ghânèka ha. Kennengnganna nèka anto. Jhâ' campur ka kha. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Kèng mon aobâ ka kha, Ar-Rahim, ghâruwa inkubator, Pak. Pangèrèman. Dhâddhi Pangèran pas ngèrèmè. Arè katon ra'-para' padâ bân labet bân sacem-macem arè, Pak. Hati-hati. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbil Alamin, ajhâr ngoca' ain. Rabbil Alamin. Iki ghân ka' mabisana. Bânnè polana ta' bisa ngoca' ain pas ta' bhâjâng sobbhu lagghuna sampèyan. Papagghun, kèng sambi ajhâri, wa. Ayo sambi koreksi bacaan kita. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ain. Rabbil Alamin, mon ngangghuy ain, penguasa seluruh alam raya. Kèng mon Rabbil Alamin, buru ka hamzah, aro ma'nana Pangèran ring-ghâringen. Ma' entar katarèma, sah ta' sah. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sè bânnya' sala nèng nèka. Mon Ar-Rahmanir Rahim èterrossaghina ka Maliki Yaumiddin, emmim odi' kabbhi dhâduwâ'. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Karna kadhâng bâdâ orèng maca emmim ma' èleppet, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sala ghânèka. Mon è di luarna solat mungkin ta' dhâddhi bhâtal la. Kèng mon parappa'na solat pas maca Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Sala ghânèka, Pak. Sampèyan, Pak, "Ya Allah, ya sala malolo, molè lambâ' tang andi' rowa." Sè pon kalèbâdhân mandhâr èsapora bân Allah. Nèka parlona noro' pangajiyân. Mèlana can Kanjeng Nabi, bâ'na sakejjhâ' bhâi neng è pangajiyân, jârèya lebbi bhâghus èbhândhing dâri Isya' ka Sobbhu ta' tèdung sakalè abhâjâng tahajjud. Anapa polana? Sakejjhâ' neng è pangajiyân nèka bisa mateppa' bhârâng sè rosak, Pak. Enga' nèka, nèka. Gara-gara pangajiyân sè sakejjhâ' panèka sampèyan pas ngastètè maca Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Allahu Akbar pas ngastètè sampèyan. Tapè orèng makè ahli tahajjud bân duha, mon jhât cerrè', iyâ cerrè' pagghun, ta' kèra obâ. Mon jhât solatta sala, iyâ pagghun sala. Karenanya ngajhi, menuntut ilmu, walaupun hanya sebentar, lebih baik daripada ibadah-ibadah yang lain. Karena fungsinya sebagai untuk memperbaiki. Gitu loh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anèka sè bânnya' lopot. Iyyaka. Bahkan neng è kètab sè palèng tèpès sè èbâca neng è ghâr-langghâr nyamana Safinah. Ka'rowa èbâlâi tasydidatul Fatihati. Bâdâ saponapa tasydid neng è dâlem Fatihah, èkabâlâi. Neng iyyaka, ngastètè. Iyyaka, atasydid. Can rèng kona asadru. Iyyaka. Mon ngangghuy tasydid, iyyaka, dâ' ka ajunan Ghustè kaulâ nyembâ. Wa iyyaka, bân dâ' ka ajunan dân kaulâ nyo'on tolong. Kèng mon tasydidda tadâ', èbâca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma'nana, ca'èpon Imam Ibnu Katsir, bânnè kaulâ panèka. Dâ' ka sonarra arè sèngko' nyembâ, bân dâ' ka sonarra arè sèngko' nyo'on tolong. Bânnè kaulâ tat-makettat, Pak. Bânnè kèng kaulâ panèka betul-betul mau saklek, tidak. Mon sampèyan bân kaulâ ghi' ta' onèng ghânèka, berarti kita membiarkan lewat begitu saja umur kita tanpa peduli pada sesuatu yang paling penting dalam hidup ini. Kan pas lajâk èko ta' wang-wang omor kaulâ bân sampèyan. Masa hal yang penting sampè' dhâbuna neng è dâlem hadis qudsi, "Qasamtu sholata baini wa baina abdi nisfain." Mon bâdâ tang kabulâ maca Fatihah, jârèya sèngko' langsung ajâwâb. Nèka redaksina kaulâ. Sal kabulâ ngoca', "Alhamdulillahi rabbil alamin, hamidani abdi." Mojhi tang kabulâ ka sèngko'. Setiap kita baca Fatihah dalam sholat, Allah langsung ajâwâb seketika itu juga. Ternyata Fatihana kaulâ bân sampèyan ta' èrus-urus, sih. Kita tidak pernah mau peduli. Apa polè pas Fatihana èsambhung dâ' kebbhun budi, pas ta' nyabâ sakalè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adâ' sè ajâwâb karè anganga. Ini ta' jâwâb lèkana lè terrossaghi polè, ta' jâwâb lè terrossaghi polè. Kan susah kita. Ayo minimal kita, iyya, sih. Masana tat, pèra' urusan sala tasdid pas sala. Ih, tasdid ini kan urusan ajhân, pèra'. Neng è Madhurâ nèka sala ajhân, sala kèya. Conto, kaulâ serrèng nèka. Bhâsa alossa ghighi neng è Madhurâ nèka napa? Pateppa', bânnya' kancana jârèya. Tar dâ' emma, Cong, ma' tadâ' eppa'na dâ. Tar ka ma' sakè', Nom. Anu apa? Mongka' bâjâ. Niyatta bhâghus abhâsa'a. Mongka' apa, Cong? Mongka' bâjâ. Bânnya' sè samar nèka, Pak. Bâdâ bâjâ. Tarètanna bessèr, wah. Bâdâ bâjâ. Arowa bâkto. Bâjâ apa mangkadhâ lalabât lagghuna? Bân-abân lagghu nyaman. Bâjâ, bâkto rowa. Mon ètèrèt èpalanjhâng, bâjâ kompoy. Bâdâ bâjâ laèn. Keempat-empatnya pèra' bhidhâ ajhân. Bhidhâ ajhân pèra'. Mèlana mon jhât bânnè bâgiyân ambu, jhâ' ambu. Waqaf, sala waqaf, iyâ sala. Sala. Sala ambu, wa, pèra'. Conto, iyyaka. Pak, nyo'on sapora, ghi. Kaf itu andi'in iyya. Bânnè andi'in ka na'budu. Sè bhendher, iyyaka. Kaf aro andi'in sè è adâ'. Na'budu. Kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng enten kadhâng. Iyyaka na'budu. Kaf aro andi'in sè è adâ'. Padâ bân Pa' Halima tana mèra, bhidhâ bân Pa' Hali matana mèra. Aro kan pèra' sala ambu. Sala harkat neng è dhâlem Arab, neng è Madhurâ sala harkat, iyâ sala kèya. Emba'. Nèka ngodâ nèka 15, 20, sagâmè'. Emba'. Obâ ka dhamma, embu'. Atowa'an nèka, 60, 70, 80 sampè' matè. Obâ ka kasro, embi'. Sokompa' rè, abunto'. Ini kan pèra' sala harkat rè. Tolong jangan dikira saya saklek, Bapak Ibu sekalian yang saya hormati sih. Enggak katong ngisi seminar sekali. Saya kalau ngisi seminar pakai bahasa Indonesia, Pak. Tapi mau neng Madura, dipaksa bagaimanapun saya enggak mau. Tetap harus ada Madura-Maduranya. Dina mangkè sè ngonjhâng bupati, tetap saya pakai bahasa Madura. Pagghun, kodhu bâdâ Madura. Nèka ayo, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." 9.30, ya lah. Ta' marè rè, jhâ'. Ihdinas siratal mustaqim. Mon nèka kaulâ yakin ta' patè bânnya'. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pakabhuruwi, dhad apa pagghun lanjhâng. Pakabhuruwi sampèyan, dhad apa pagghun lanjhâng. Amin, amin sunnah, èbâca ollè ghânjhârân, ta' èbâca tadâ' masalah. Kan waladdallin. Èbâca dâri adâ', tengngenè pas. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah dâri bismillah ghi, Pak, ghi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka, ngastètè. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nèka kaulâ bânnè niyat ngajhârâna sampèyan, bhunten. Kèng ayo mari kita teliti. Kaulâ ta' ngajhârâna lip-aliban polè. Kaulâ yakin sampèyan onèng sadhâjâ. Kèng mari kita belajar untuk mawas diri. Itu saja. Sampèyan mon ta' samporna maca Fatihah, jhâ' apokpak ngèmamènna neng è adâ'. Ta' ollè. Mon maca Fatihah ghi' apol-tapèlpol, jhâ' rebbhu'ân emmik ngèmamènna. Sirotol la jhâ' ngèmamè. Ma' masè cettolan Fatihah dhin bâ'na. La jhâ' maksa, dinah. Mèla kan jhân kaulâ mator, orèng sè ngèmamè Fatihana sè kodhu sè bhâghus. Amon kajhâbhâ kèng jhât la padâ sal-salla Fatihana. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim dalad. Yâ, yâ, lu lah, mon jhât la padâ ta' saèna. Kèng mon ghi' bâdâ sè teppa' makè sèttong, kodhu ghânèka ghâbây imam. Sambi arapa makè ta' rebbhu'ân dhâddhi imam? Ella arapa ma' rebbhu' dhâddhi imam? Sè dhâddhi imam bân sè dhâddhi ma'mum ghânjhârânna padâ. Pèra' sè lebbi otama panèka ngimami, mongghu dâ' ka rèng-orèng. Bâdâ kaotama'an mongghu dâ' ka sè dhâddhi imam, mongghu dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Mon padâ sal-sala ta' osa apokpak dhâddhi imam. Napa polè pèra' imam tahlilan? Adhu. Tako' ta' èkoca' dhâddhi imam tahlil? Ta' osa. Sampèyan mon rebbhu'na ka mosolla bân ka masjid panèka, dhâduwâ', nomer sèttong tokang adzan, nomer duwâ' tokang sapona, yâ. Laèn ghânèka ghânjhârânna. Kèng mon pèra' dhâddhi imam bân ma'mum jârèya ghânjhârânna padâ. Ghânjhârânna padâ. Mon sè èrebbhut, iyâ tokang adzan. Iyâ kèng sadar diri, la. Ta' osa pokpak mon jhât sowarana ta' kènè' ngèdingngaghi. Iyâ maksodda sambi ajhâr bâlâkana, apa. Kèng èbhânḍhing orèng sè ghântheng sowarana ta' endâ' adzan, bângo' sè jhubâ' poko' bhâjheng adzan. Ta' osa lè-calèyan sè ghântheng sowarana. Kèng saran, saran nèka kaulâ. Neng è compo' bânnya' sè sala mon adzan sobbhu, Pak. Shalatu khairum minan naum. Mon bisa solat apa lanjhâng. Ghâllu jhâ' sang. Shalatu khairum minan naum. Naum apa endâ'? Dhâddhi kaèdhing solat, ro, solat. Ngèdhing ka orèng. Bânnè naum masih palanjhâng. Naum ro tèdung ma'nana naum. Shalatu khairum minan naum. Jhâ' sakèng Madhurâ, rowa. Tèdung. Makè sè ta' katondu buru lep-lep ngèdhing. Sampèyan jhâ' alaènè la, sala berarti tokang adzan. Lo, ghâllu jhâ' lo la nyala'aghi. Ngodhi sampèyan adzan kèya, sih. Sè la ta' toman adzan, la nyala'aghi rèng adzan. Dinah makè sala adzan apa ko' adzan. Èbhânḍhing teppa' kèng ta' toman adzan, yâ. Papagghun. Ayo, èterrossaghi, yâ. Bacaan sè nomer tello' sè wajib, tahiyat. Tahiyat sè dhi-budhi, jhâ' pasala. Èbâca bân ghulâ ghi, cocokaghi pas. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Sè ngoca'an raka'atus obâ. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ro'on odi' wa barakatuh. Makè ngolok salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ro'on odi' bânnè wabarakatuh. wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar, bânnè Muhammadur. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sè ta' ngangghuy Sayyidina, Allahumma shalli ala Muhammad. Ghân ghânèka sè wajib. Salebbihnya sampè' fil alamina innaka Hamidum Majid, ghânèka hokomma sunnah. Ampon, jelas nèka? Sè terakhir, bâcaan sè wajib ta' ollè lopot, "Assalamualaikum" sakalèyan. Bânnè atolèna ghi, ngoca'an, wa. Makè ta' takerra atolè, atolèna ghuru sunnah, Pak. Kèng ngoca'an sè wajib. "Assalamualaikum warahmat-," karena kadhâng bâdâ orèng semangat atolèna pèra'. "Assalamualaikum" ta' èkaèdhing. Mon soro atolè, pas takerra dâpa' ka bun-budi, "Assalamualaikum." Takerra tangalè bândal sandal sè bâdâ è bâbâtor, "Assalamualaikum." Sial sè bâdâ è budina takerra, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Arè kan pas pèra' karè tor-catoranna pèra' rèya. Orèng mon atolè, panèka sè penting nangalè ka bâuna kadhibi'ân. "Assalamualaikum." Mon la tangalè bâuna, cokop, èkaollè kasonnadhân. Otabâ nangalè ka kancana, cokop sudah. Sè penting, "Assalamualaikum" èkaèdhing. "Assalamualaikum." Palèng sakejjhâ', palèng sakonè'. Sè samporna, "Assalamualaikum warahmatullah." Mon èpadâpa' ka wabarakatuh, sabâgiyân ulama adhâbuwâghi makro karena Rasulullah ta' toman bâdâ conto dâpa' ka wabarakatuh. Begitu loh. Ayo, sè pas pèra' ajhârâ solat parapan mi'raj padâ bân satèya ta' marè, jâ. Sètan nèka palèng ghâmpang aghânggu dâ' ka rèng-orèng sè jâ ta' onèng ka hokomma solat. Conto terakhir nèka, neng è compo' panèka bâdâ solat Jumat gagal karena gara-gara padâ ta' ngartèna ka hokom. Allahu Akbar. Marè maca qul hu, jhâ' sakèng. Marè maca rat-soradhân. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Pas langsung sojud ka bâbâ. Kaloppaè ta' ruku'. Dâpa' ka bâbâ, teggur bân makmum. "Subhanallah!" Lanjut tegas makmum mangkèn, sampèyan. Tegasan bân hansip sakalè, maksud. "Subhanallah!" Sè imam posang dâpa' ka bâbâ. "Apa sè sala kok rè can imam?" Abâli polè ka attas. Dâpa' ka attas, teggur polè bân makmum. "Subhanallah!" Jân lanjhâng teggurna. Abâli polè ka bâbâ. Dâpa' ka bâbâ, teggur polè, "Subhanallah!" Ghâgghâr ka attas ka bâbâ, ta' dhuli marè. Ta' ètemmo jâ' apa sè sala, èpaterros bân imam. Makmumma sal-sal sè budi, Pak. Bâdâ sè entar ka compo', "Din kaulâ, kè, ètambâi sujud sahwi bân kaulâ." Aman mon din kaulâ. Jâ' rèng marè tambâi sujud sahwi, ta' onèng din sè laèn. Sapa ngoca' aman? Wah, kan pon tambâi sujud sahwi. Sujud sahwi ro mon kaloppaè parkara sunnah. Tahiyat awal, qunut, ollè ghântè sujud sahwi. Mon ruku' arowa wajib, ta' bisa ghântè sujud sahwi. Ah, berarti bhâtal kèya din kaulâ. Iyâ, padâ-padâ bhâtal, jhâ' gas-madânggas. Piyâ? Nga' rèng sè cè' pènter sakalè. Mon din sampèyan bârâmma, Mak? Kaulâ jhâ' rèng makmum, ghi. Èngghi noro'i, imam, imam dâ' bârâ', ghi dâ' bârâ'. Imam dâ' tèmo, dâ', mon imam ta' ruku', yâ ta' ruku', ghi. Dina urusanna imam ngènè, ghi. Jhâ' tanya'aghi ka kaulâ. Yâ. Arèya. Sè palèng sal-sal malè onèng sampèyan. Tapè, ghi, sè palèng sal-sal nèka, ghi, sè bâdâ neng è bâbâ torè lowar, sè bâdâ è lowarra kaca. Bârâmma, ghi, Mas? Yâ, dâ' asèlla kabbhi, Pa'. Ambu, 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 burung gagal Jum'at la. Mara bhâjâng dhuhur, bi. Masya Allah. Arè, mabâtala bhâjâng orèng samasjid, ghâmpang ka sètan. Gara-gara èpaloppaè jârèya imam apa? Bâdâ polè, nèka lalakonna ghulâ lambâ'. Nèka ghulâ nèka. Ghulâ nèka sakanca'an. Yang padâ ta' ngartèna apa? Ngimami. Allahu Akbar. Maca wal asri. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati. Talopot, falahum ajrun ghairu mamnun. Talonca' ka addin. Teggur bân makmum. Makmum masih neggur, padâ ta' ngartèna ka hokom. Subhanallah. Iyâ. Padahal mon kalèro bâcaan, bânnè ngangghuy subhanallah, bâcaanna kabâlâ. Èbâli'i, "Illalladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun." Subhanallah. Polè sè è budi. Kodhuna mon bâdâ sè sala nga' ro langsung kabâlâ, Pak. Takèr tello kalè teggor, subhanallah malolo. Imamma ta' latèyan jâgâ atolè, Pak. Mara bâ'na ngimami, bhâi. Na' molaè ghellâ' rè la kalopot malolo. Yâ rèya, bilâ padâ sal-sala bhâjâng. Yâ adâ' ghâgghâl, Pak. Ayo, ngajhi. Jangan-jangan solatta kaulâ bân sampèyan sala malolo sè molè lambâ'. Padahal solat nèka mon teppa', Pak. Solat nèka mon teppa' padâ bân orèng pola makannya teratur bân normal. Bhâdhânna rè sehat. Loh, jiwa kita butuh asupan makanan, butuh asupan psikis sè anyama solat itu. Kita kan memasrahkan segalanya ka Ghustè Allah. Bhâdhân nèka mon sehat, Pak, makè ècapo' angin, makè ècapo' ojhân, ta' ghâmpang sakè'. Orèng mon ghi' sehat, na'-kana' ro. Alabbu ka ojhânna, Pak, ngebbul kolè' rè, dhâri sehat, dâ. Adâ' ta' dhuli maso' angin. Anapa polana? Pola asupannya benar, normal. Berbeda bân orèng sè orè jhât la komplikasi. Kopi sakonè' tensi naè'. Kacang sakonè' asam urat, Pak. Ècapo' sè bâk amènnya' sakonè' kolesterol ta' nèng pellang. Nah, ghâ'-jâghâ'ânna bilâ ngakan kapètèng, è dhiyâ padâ bân rèng mentong. Bânnè ècapo' sèhèr, Pak, kolesterol jârèya. Anapa polana? Bhâdhân sudah mulai tidak normal. Begitu pula orèng sè solatta teppa', batinnya tidak gampang ècapo' panyakèt. Orèng nyalè, jâ, ta' pas laju ghâmpang tersinggung bân marah mon orèng dâlemma jhât mapan. Ih, yâ ro kèng-kèng ta' tao. Bâdâ orèng ngoca', "Ghu ghuna-ghuna rèng laèp." È ka'anto nèka, kadhâng serrèng, Pak. Bâdâ orèng nyetir nèng è mobil, bâdâ orèng nyalèp bân sermon. Wang, nyetir. Arowa mon jhât dâlemma ta' bârâs, arowa bân-seromban sè kalowar dâri lèsanna. Arowa palèng mon ta' kaèna, yâ jujun matèya palèng kan du-kaburu padâ kan. Padahal sè ècalè ta' ngèdhing. Hanya memuaskan nafsu kita. Bâdâ sè takèr nyalè apèsowan. Sè èpèsowè ta' ngèdhing, Pak. Sè la dârâ kita ongghâ tensina. Berbeda bân orèng sè jhât batinna sehat. Enggak bâdâ orèng, wang, enga'an ro ka sè ghus-bhâghus. Ya Allah, ko' mon kabhuru enga' rowa kèya jâgâ, yâ. Mandhâr parèngna sehat, mandhâr parèngna salamet orèng rowa. Mandhâr tadâ' masalah ponapan, mandhâr. Sè la ollè ghânjhârân, abâ' tennang bân odi' normal. "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Orèng mon solatta teppa', Allah yang akan nyetir kaodi'na. Èpanyèngla bân Ghustè Allah dâri pan-ponapan sè dhâddhi ta' saèna odi'. Para rabu sè samè molja, saka'dinto pola sè bisa èatorraghi. Mandhâr-mandhâr bâdâ barokana. Nèka mon nèng è kottha abit ghâllu nèka ongghu napa, Pak? Mon nèng è kottha nèka abit ghâllu nèka ongghu napa? Nèka mon jhâ' sakèng nèng è dhisaan mè' seddheng nèka. Mator sakalangkong atas sadhâjâ parhatiyan bân nyo'on sapora atas sadhâjâ kakorangan. Kong-langkong abiddhâ ghâllu, jhân kaulâ nyo'on sapora. Karna katon essip nèka parpangghiyân malem mangkèn nèka. Para rabu sami mulya, kaulâ du'a sami ghi. Adu'a abdhina ka'dinto mangkèn. Aya du'a bân payakin du'ana kaulâ bân sampèyan katarèma ka Ghustè Allah. Sabâb bâdâ du'a èpaburung karna gara-gara pèkkèran. Bâdâ du'a èpaburung gara-gara pèkkèran. È man-ka'emman kaulâ nèka ngoca', "Ya Allah, mandhâr èpadâpa' jhughân ka Mekkah bân ka Madinah padâ bân ka tatangghâ." Amin. Èjâwâb bân pèkkèran. Tapè ollè dimma mon cem-macem engko', yâ? Katon ta' kèra. Ta' bisa jhâ' mon engko'. Ta' kèra jhâ' mon engko'. Apa sè dhâddhiyâ? Yâ, kan pèkkèran sè abhânta. Kaulâ bân sampèyan adu'a kan ngambuwâghina Allah. Bân Allah ta' kennèng bâtessa ngangghuy pèkkèrra kaulâ bân sampèyan. Parcoma orèng adu'a kèngèng bâtessa pèkkèrra dhibi'. "Ya Allah, pakellarraghi andi' mobil padâ bân ka tatangghâ sè laèn." Amin. Èjâwâb dhibi'. Jhâ' cècèlan sepeda motor, wa' ta' marè lekkan. Jhâ' apa sè cat-ngalacat ka mobil. Mèrana orèng asojud panèka, Pak, palèng semma'an seorang hamba ka Ghustè Allah, wa huwa sajidun, parappa'na sojud. Anapa ma' sojud? Sabâb sojud nèka simbol manossa ta' ngambuwâghi pèkkèran, ètongngep ka Ghustè Allah pèkkèranna. Ayo, kaulâ bân sampèyan nèka pènta ka Ghustè Allah. "Ya Allah, padâpa'aghi ka Mekkah bân ka Madinah, Ghustè. Urusan bilâ sè mangkaddhâ, nompa'a napa panèka, lèbâddhâ ka'emma, urusan ajunan, Ghustè. Kèng mon bisa jhâ' ponompa' beca' padâpa'." Abit ghâllu sè dâ' ponompa' beca'. Ayo du'a, kah? Alè ta' jân abit, kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya Rabb, parèngè barakah è dhâlem parpangghiyân malem samangkèn. Ajunan maha onèng, mandhâr sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto bânnya' dhusa. Nyo'ona sapora dâ' ka ajunan, ya Rabbal Alamin. Dhâri dhusa sè palèng rajâ kantos dhusa sè palèng kènè', nyo'ona sapora ongghu dâ' ka ajunan. Kalabân pangakowan sè sanget dhâlem bân ngakowa sè sanyatana jhâ' rajâ dhusa. Moghâ-moghâ èsapora'a bân ajunan dhu dzat sè lebur nyapora dâ' ka dhusana kabulâna. Allahumma, ya Rabb, sakonè' bân rosak kadhi ponapa bisaos amal bhâghus bân ibâdâna sè ngangka' tanang. Moghâ ghi' katarèma bân kaangghebbhâ dâ' ka ajunan, Ghustè. Sadhâjâ sè ngangka' tanang nyo'ona rizki lanjhâng omor, sè sehat, sè barakah, sè samporna. Kong-langkong nyo'ona rizki istiqamah bân husnul khatimah. Palèman dâ' ka ajunan ngèbâ iman bân Islam dhâlem kabâdâ'ân èkaridhâi bân èkasennengngè bân ajunan. Allahumma ya Rabb, dhudhuwâghi sadhâjâ sè ngangka' tanang ka'dinto dâ' ka lan-jhâlân sè dhâddhi lantaran salamet, ontong bân pojhur neng è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Pasemma'aghi, Ghustè, bân dhudhuwâghi dâ' ka lan-jhâlân sè dhâddhi lantaran jembhâr bân molja è dhâlem kaodhi'ân dhunnya bân akhèrat. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ta' ngambuwâghiyâ usaha, ta' ngambuwâghiyâ lako, ta' ngambuwâghiyâ èlmo, ta' ngambuwâghiyâ pangkat, ngambuwâghiyâ kobâsana ajunan bân bellas nèserra ajunan, ya Rabbal Alamin. Nètèbhâ jembhârrâ na' poto bân bahagiana na' poto dâ' ka ajunan. Sadhâjâ na' potona sè ngangka' tanang malar mandhâr èpadâpa'a dâ' ka cita-citana bân hajhâddhâ lèbât kobâsana ajunan. Mandhâr-mandhâr na' potona sè ngangka' tanang èpacokobhâ dhâlem sadhâjâ kabhutowanna bân ajunan. Bân mandhâr-mandhâr na' potona sè ngangka' tanang èpamoljâ'â, èpapojhurâ, èpabahagia'a bân èpabhâjhrâ'â bân ajunan, Ghustè. Dhu Dzat sè maha bellas bân nèserran matoro'a ongghu dâ' ka ajunan. Na' potona sè ngangka' tanang, Ghustè, pajhâuwâghi dhâri cem-macemma kamellasan. Pajhâuwâghi, Ghustè, dhâri cem-macemma kakorangan, kafakiran bân kamèskènan. Pajhâuwâghi, Ghustè, dhâri cem-macemma kamalaradhân. Pajhâuwâghi dhâri kagagalan bân kabangkrudhân bân karogiyân. Pajhâuwâghi dhâri cem-macemma panyakèt, kasossa'an, musibah, bhâlâi bân kabhâbhâjâ'ân. Kong-langkong pajhâuwâghi dhâri sèfat dhârâka bân narakana ajunan. Allahumma ya Rabb, sabbhân-sabbhân sè ngangka' tanang sè ghâdhuwân panyakèt lèbât bhârâkana majlis bân kobâsana ajunan, moghâ dhuli èpapangghiyâ bân tambhâna bân èpabârâssa bân ajunan, ya Rabb. Sadhâjâ sè ngangka' tanang ngemmèsa ongghu, nyo'ona ongghu dâ' ka ajunan sè ghâdhuwân kaberrâ'ân, Ghustè. Ajunan sè maha onèng ka kaberrâ'ânna kabulâna. Ngemmèsa ongghu dâ' ka ajunan, Ghustè. Moghâ dhuli pamangghiyâ jhâlân kalowar bân kadhâmmangan dhâri sabbhân-sabbhân kaberrâ'ânna. Sadhâjâ sè ghâdhuwân takdir jhubâ', moghâ dhuli èobâ ka bhâghus. Sè ampon ètakdir bhâghus, moghâ èpateptepa bân èpatolosa bhâghus. فإنك تمحو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Korang langkong nyo'on sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.